Ɓe kono, si min miijitike min e moodi an ko min fijata ko, maa ko min hiddindiri ko, maa ko dankilan ko, c'est que tawi no teddani lan yo mi yaw mi ɓorto, mi waalo e ley gorko janan. Franchement, mi hoolaaki kadi worɓe ɓen ka yaasi. Nawnaaje no ɗuuɗi, worɓe ɓen holnaaki, confiance alaa. E hino moodi an ko aaden jano hooloraaɗo ko saare ɗo. Yo ɓe innu janngo janngo, ɓe faamataa ko ndu woni nder ton. C'est que en un mot, mi alaa courage yahugol waalo e ley gorko janan o harana moodi an. No ñiddan non. Mi waawataa, mi waawitaali, mi yaltuno mi, nden ñande mi artude ɗo vers les 3 heures, 3 heures 15 ko ɗo tawi lan mais. Haray moodi an kono sikkude kanko haray mi waɗi mbaldi ka yaasi kono. No mi artir non mi hiimo kadi no sonjiri mo non no palikori non. Mi sikka waaway supportude ko ɗum waɗi. Je suis confuse, je ne sais plus quoi faire. Mi anndaa no mi watta quoi. Wallahi mi waawitaali few. Ah, min tigi mi miijitike ɗum ɗon, kono ɓay ko kanko jonni e ordon, et puis sa miijitike ɗin ɗon kadi o faalaaka yon seedu woni mo hiɗu ma. O wi'i ma sa heɓi o dankoto. Min, mi miijitike, mais mi tawi ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Miɗo anndi koy ko goonga, kono mi yaasiki laaɓa, yaasiki holnaaki. No. Ɗon ko goonga ko wi'uɗaa kon. Yaasiki holnaaki. E min tigi mi miijitike ɗum ɗon, miijiti haa min ni est-ce que ɗum ko solution ɗon? Yaa yaw ka yaasi, yiidaa ton e gorko, nawna no woodi. Bon, worɓe goo no ton kadi, ɓe acceptante ɗum ɗon, ɓe inna ɓe waɗay, mais neesi yehi haa ɗum ɗo waɗi, et puis woɓɓe no ton, ɓe marta secret. Ko ɗum huli. Woɓɓe no ton, ɓe marta secret few. Si yehi haa an e on tigi o yiidi, ka ɓe yiinoo ɗum ɓe naata e wowlugol. Haray le a moodi ma e ɓii hersa. Min e moodi an ɗandi, subhanallah. Haray en fof en hersi. Na kanko na min na an. Ayi. Hanki jemma on fof ko ɗum woni e miijitaade. Kadi kono mi faala musto. Mi faala découragé na moodi an fii o proposition. Allah waɗi mi yalti kono mi yiidaali e gorko. Mi faala découragé na mo fii o proposition few. Min mi wakkiloto hannde kadi, lan hiɗi mo, mi wakkiloto mi wonda ɗo. Haa ñande Allah waɗi ko saati. Peut-être c'est mon destin au fait. Destin an on si tawi ko nii, fii on hatta mi accepta mo. No gasa min kadi ko no Allah foddi lan. Fodoore taw binɗitiinde yoori. Si ko ɗum ɗo Allah foddi lan, fottindingol lan e gorko stérile mo jiidotaako. Min kadi yo mi wonu mi jiidotaako. Min anndaa ko ɗum Allah maranta min ñande laakara. Jeynabu. Jeynabu. Na? Ko annditata? A yi'i taw ñande no baaba en ardi ɗon ka? Ɓen ɗon, kamɓe ɓe anndataa ɗum. Parce que ñande ko yo woni lan ko ɗum o yaari himo wullude. O inni lan kanko ko metti mo wanaa ko baaben yenni mo kon kanko. Ko ɓe yennu maa kon, parce que ɓe anndi problème on fof ko an. Etele na an. No gasa so waɗi ɗum ɗon a heɓi gooto. Haray lanni. Ɗum ɗon si ɓe yi'i on ɗon bete, hakkille maɓɓe yana e on ɗon, ɓe tertoo ko heddii. E min mi miijitike haa mi nataa de ko solution, kono a innay mi heɓii solution. Honɗum ni musto? Mi inni, au lieu de a yaw yiida e gorko goo ka yaasi, waddon ɗin piiji ɗon, wonanoyan en fof hersa. Min, ko mi goreejo Bubakar. Mi wontaa haa mi wirta mo. Mi wontaa haa, parce que miɗo anndi ko feƴƴi hakkunde amen, ka Bubakar rewani lan ɗon, hay gooto rewanaali lan ɗon. A faami? Min, miɗo préféri ye yiidu enen ɗiɗo. Parce que enen ɗiɗo si en yiidi, mi wirtataa ma, wontaa haa mi woola fii on ɓiɗɗo. D'ailleurs, ɓiɗɗo Bubakar ko ɓiɗɗo am. A faami? Si en yiidi enen ɗiɗo, wonay hakkunde men. Bubakar anndataa, hay gooto anndataa. Goɗɗo wowlataa ka yaasi, Hay gooto, parce que hay gooto alaa e yiɗde no anndi ko neeɓi juuti ɗin piiji feƴƴata hakkunde men. Ko a ɓeyngu goreejo am.